Zorqv yie oc, zorqv yie mienh muoz yietc zungv, zorqv yie yietc zungv mienh lunx mienh. Ih hnoi laengz zingh meih mbuo yietc zungv guangc jienv ziangh hoc caux yie mbuo yiem naaiv dienx taaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih yietc norm leiz-baaix, mbuo dauh dauh ih hnoi yiem naaiv se maaih Kaeqv Fuqv Fin-Saeng oc, zorqv yie Kaeqv Fuqv Fin-Saeng, aengx caux jienv Ziu Guei Sen, aengx caux jienv Bienh Wuonh Sen, aengx caux jienv Li, aengx maaih Ziou Guei Nernh caux Dorc Kaeqv oc. Ih norm leiz-baaix aengx caux jienv mbuo yietc zungv yiem naaiv benx da'nyeic norm leiz-baaix. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh aengx se gorngv jienv mingh se Tin-Hungh nyei za'eix oc. Liuz ndaangc mbuo oix jiez gorn nor mbuo oix tov Wuonh Sen oc tengx mbuo daux gaux koi ih muonz oc. Aamen. Mbuo juangc hnyouv daux gaux. Sen aac, cuotv sen aac, ndau maaih dangc daux gaux nor, ndau wuov, tov zuiz hnangv daaih mbuo mingh cuotv wuov YouTube hnangv. Ninh mv mingh wuov Facebook, yie buatc wuov Facebook ninh maaih ga'naaiv nyauv jienv naaiv, maaih mienh bieqc zoqc haic, maaih biei laanh nyei naaiv hnangv. Liuz naaiv hnangv daaih mbuo zuqc dingh njiec liuz mbuo aengx jiez gorn nzunc oc. Dingh njiec dingh jiez gorn nzunc. Yie buatc wuov Facebook, Facebook page naaiv ninh mv zoux gong nyungc, ninh mv haih zoux gong. Hnangv naaiv yie zorqv dingh oc. Yaac tov zuiz mienh muoz maaih biei laanh nyei naaiv dienx taaih oc, ndau wuov, mbuo biei laanh naaiv dangh yie mbuo aengx tiuv dangh liuz naaiv dangh mbuo aengx bieqc oc. Biei laanh naaiv nduov mangc yie mbuo YouTube aqv, YouTube. Cuotv dangh yie mbuo aengx bieqc nzunc.